Чи пӗчӗккисене ача сачӗсем. Шкула ҫӳрекенсемпе студентсене вара тренажер залӗсемпе бассейнсем. Шупашкар хула администрацийӗ халӑх шухӑш-ӗмӗтне Хӗл Мучи евӗр пурнӑҫа кӗртме шутланӑ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн хулара социаллӑ пӗлтерӗшлӗ тӳрех темиҫе объект хута каймалла. Гладков урамӗнчи ача сачӗ хута каясса ҫынсем чылай вӑхӑт кӗтеҫҫӗ, темиҫе ҫул. Хӑшӗ-пӗри шанма та пӑрахнӑ вӑл уҫӑласса. Хула влаҫӗ вара тӗллеве кӑҫалах пурнӑҫлама сӑмах парать. Кунта халӗ икӗ сменӑпа канмалли кунсемсӗр пурӗ 140 ҫын тӑрӑшать. Стройка ӗҫӗсене раштавӑн ҫирӗммӗшӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Ятарлӑ комисси пӗтӗмлетӳ тӑвӗ. Сӑмах май, ҫӗнӗ садик 300 вырӑнлӑ пулмалла. 15 ушкӑн уҫӑлӗ. Иккӗшӗ ачасене кӗске вӑхӑтлӑха йышӑнмаллисем пулӗҫ. Университет микрорайонта вара часах 100 вырӑнлӑ ача сачӗ хута каймалла. Ӑна нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫуртпа пӗрлештернӗ. Садик ачасене йышӑнма хатӗр. Сӗтел-пукан вырнаҫтармалли ҫеҫ юлнӑ. Тата ҫак шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗн пуҫлӑхне хальлӗхе тупайман. Аслӑраххисене те парнесӗр хӑвармӗҫ. Каникулсем вӑхӑтӗнче «Спартак» стадионта физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ ӗҫлеме тытӑнӗ. Хула ҫыннисем унта шӑм-шака ҫемҫетме, волейболла тата баскетболла выляма пултарӗҫ. Кермен пӗр вӑхӑтра 150 ҫынна йышӑнма пултарать. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.